Witajcie w kolejnym odcinku. Tym razem zaczynam podróż po Czadzie. To kraj, o którym mówi się bardzo niewiele, dlatego tym bardziej chciałem zobaczyć go na własne oczy. Już od pierwszych chwil wiedziałem, że to miejsce szybko wywoła we mnie sporo pytań i emocji. Gdzie jestem? Lądowałem nad stolicą, a wyglądało to mega słabo. Jeśli chcecie poznać ten kraj trochę bliżej, to zaraz sami zobaczycie, jak to wszystko tutaj wygląda. A im dalej jechaliśmy, tym bardziej ten kraj mnie zaskakiwał. Głównym sponsorem kanału jest marka SFD Suplementy Diety najlepsze na rynku. Użyj kodu wojownik 10, aby dostać 10% zniżki. Sponsorem kanału jest wypożyczalnia samochodów. Odkryj auto działające na terenie całej Polski oraz w Hiszpanii. Na hasło wojownik 10 dostaniecie 10% zniżki. Partnerem kanału jest marka Enteros Gel, innowacyjny preparat, wyrób medyczny, który wspiera naturalne procesy oczyszczania. No i siemanko! Pozdrawiam serdecznie z mojego 154 kraju na 193, które zobaczyłem podczas moich podróży. Witam w Czadzie. Czad leży w samym sercu Afryki i jest jednym z największych krajów na tym kontynencie. Nazwa państwa pochodzi od jeziora Czad, które przez lata było jednym z najważniejszych punktów życia w tym regionie. Na północy kraju dominują tereny pustynne, a im bardziej na południe, tym krajobraz staje się bardziej zielony. W Czadzie żyje wiele różnych grup etnicznych, dlatego kraj jest bardzo zróżnicowany pod względem języka i kultury. To miejsce, o którym mówi się rzadko, a kryje w sobie znacznie więcej niż wielu osobom się wydaje. Dla wielu osób to wciąż jedno z najmniej poznanych państw Afryki. Może właśnie dlatego tak łatwo wyrobić sobie o nim opinię, zanim zobaczy się je na własne oczy. Zostaję tutaj tydzień. Będzie to podróż przez Czad. Ze względu na to, że niełatwo było tu dostać wizę, trzeba było tutaj mieć kogoś lokalnego, który mi we wszystkim pomoże. Dlatego zdecydowałem się na to, że po prostu biorę go, bierzemy samochód i jedziemy zwiedzać to, co najlepsze tutaj. Yes, it's me. Hello, I'm Peter. Nice to meet you. What's your name? My name is Nemi. Nemi, nice to meet you. Oh, good. To jest nasza fura. Ruszamy. What's the plan for today? The plan of today, we're gonna have a little program and how to sort of have things, and after we talk about it, right? Okay. Good. Ruszamy do hotelu najpierw. Jedziemy. Where are we going now? Gawi. Gabi Village? Gawi village, Gawi. Gawi. Gawi village. Jedziemy do Gawi Village. Zaczynamy zwiedzanko. Właśnie gadał z chłopakami, opowiada mi wszystko. Młode chłopaki. Ja mówię, że wszędzie byłeś, ale na pewno nie byłeś w Korei Północnej. Cyk, pokazałem im zdjęcie, zaskoczeni bardzo, ale powiedzieli mi też, że wybrałem najcieplejszy miesiąc w całym roku, żeby przyjechać do Czadu. Że teraz to jest tak między 40 a 50 stopni. Powiem wam, że to naprawdę gorąco. Co, które przyjeżdżamy przez jakieś wioski. Bardzo dużo tutaj jest zbudowanych różnych sklepów i domków po prostu z blachy falistej. Trochę mi to przypomina klimat Mauretanii, ale też nie całkiem, ale troszkę podobno. Museo. Yeah, this is the National Museum of Gawi, Sao. Okay, this is a very old civilization in Chad here, and what you have to know is that this is an old palace. So maybe you heard a little bit about the story of Chad, and there were three main kingdoms before the colonization, and we have the Kanem Bornu, and this is here the Kotoko. This is before the arrival of Islam in Chad. So let us get the start. First section of museum, you can see there are different kind of pots here. I think they use this one for water, to put water, clean water. It's kind of a kind of African fridge. Yeah. So, and by this side here, you can see the different kind of pot, and I think they. Do you use know this how one. many years? they Here? have? This how many years can we have? Okay, Like I think 1,000 or 2,000? yeah, years? to 200 something like that. 100? Yeah, 200? of course. 200 or 2,000? No, not 2000. 2000 yeah. 200 Okay, years, yeah? what you have to know is that this
palace is a vestige of an old civilization. Okay. Okay, and we call them Sao. You understand? And what is crazy about this civilization, you have to know that they were very tall people. We call them the Sao tall people. And what you have to know is that these people, this old civilization, people were animists, and this is the god they worship. The god. Yeah, his name is Dogo. This is the god. You know. This is like this. Exactly. For smoking? The smoking, the pipe. You know. Here, we have this special boat, as you can see here. The mechanism of fishing. So put it here, and after we wow, okej. capture a lot of fishes. You know. O, tu możecie zobaczyć, są właśnie zdjęcia, jak to wyglądało. To samo ojcu mi pokazałem, czy wiadomo, to była miniaturka. Wielka siatka, góra, dół i łowili. Okay, sir, Mr. Peter, I'm gonna ask you a question. When you see this, you think about what? Like for water, yeah? Water tank? No? Okay, actually, it's a coffin. When Wow. you die, they bury you with this one. Yeah. Yeah. Imagine, I told you before that they're enemies, and all culture and beliefs here, when you die, they put you like that, Inside? exactly inside. They bury you, and after they put another one to cover it, Oh. like that. Okay, this is super interesting. Exactly, that's I never crazy. see before this. Yeah, man. So it is very specific way of Yes, it burying is. people. When the Okay. king is coming, they play the drum, and everybody just kneel down, you know, in sign of respect. You understand, right? You want to try a little? Yeah. Hey! Patrzcie, It's very big, right? Japonki z tamtych czasów. Tutaj naczynia jeszcze różne takie. Sprzęt do walki. Włócznie, łuki. Okej. You want to try a little? You are good. Oh, no. Oh, man, come and try it. Next time. Okay, you gotta try it next time. Yeah. Oh yeah. You good. You good. Yes, that's good. Chciałem zobaczyć jeszcze na górę. Chłopak powiedział, że to tutaj ogólnie ma około 300 lat, ale no wiadomo, że cały czas muszą konserwować to jakoś, bo się rozpada. Ale że to tak naprawdę tutaj stało. Oh, here's like more pictures. Yeah, I think this section is especially to see the different kings, you know, that leaded the country. This part of the. But there of was the like kingdom. one king for all country or a different part, different king? But you have to know that this old kingdom was leading part of 3 countries in Africa. I mean, Chad, Cameroon, Nigeria, yeah, sometimes even Nigeria and even Ghana. So the main king was here. Okay. The main king was here, and as you see, after colonization comes, you know, the separated things. You understand? Then after. But the last king, how many years ago was here in the chat? Even right now, we got a king. You Still. saw the palace over there, huh? But now I think things are separated. In Chad here, I can show you here. You see, this one is from Chad. This one is from Chad. You can see. Okay, but you have a king, but you have as well government? No, the king is just for this village. Gawi village. Just for the village. Yeah, Okay, village. king of the village. Yeah, Okay. king of the village. For the country, you know, right? This is the president. It's different. But still the power, more power have a government and police or the You king? know, you King got is it, a right? king I or? think it's more traditional, you know. Okay, Yeah. makes sense. Dzieciaki zainteresowane wszędzie z każdej strony się schodzą, żeby zobaczyć białasa, który przyjechał do nich na wieś. Where are you going next? Yeah, we're going just to the place. Porozmawiałem z nim, że właśnie mówi, że tutaj wpływy mają i Francuzi, oczywiście mają po francusku, arabsku i arabskie wpływy i afrykańskie. Hello, Salam alaikum. hello, Just say salam alaikum. hello, Say salam, salam, salam. hello. So this is how the women, you know, make it. You take the mud and from the river, sometimes they mix it with water, and after they have to burn it. And they're living here as well, yeah? In this place. Of course. And you say the price is like, oh, this is like $5? Okay, we will convert. I think something about $5. $5, yeah. So, but she has to burn it with the animal dung before. And how many pieces they can make every day? Puga ke fi yan wai da ta sai kam ke.
No właśnie, z meczetu zaczęło się nawoływanie do modlitwy. Pytałem się, to niby to jest tak pół na pół i muzułmanie i chrześcijanie. Chociaż powiem wam szczerze, to wygląda jak typowo taki arabski kraj w Afryce, że prawie wszyscy prawie muzułmanie, ale mogę się mylić, no. Takie moje pierwsze spostrzeżenie. Ale tak na pierwszy rzut oka, no to bardzo, bardzo biednie wygląda. Właśnie się pytam, ile kosztuje. You say 1.2, yes? So For when 1 we liter? convert, it's something about let me say it's 500 sefer. 500 sefer will convert in dollar. It's like 1.2, of course, 1.2. Okay, that's expensive. What is like minimum salary here for the people? How much they earn money in the dollar? No, I Like think it's every month? actually it's not easy to say it because the majority of people working informal jobs, you know. Okay. Yeah, but let me say. Okay, how much do you need Average. for living? For living, How much do you need? let's say. Just for like for the just- $10. $10 a day. a day. A day? Yeah, $10. $10 a day. Okay. And this is enough just for the This food? is the minimum. I think this is the minimum, right? Yeah. Okay. $10 a day. Tutaj budynek rządowy, Senat. Right here, this is the biggest mosque of N'Djamena. King Faisal. This is a gift of- 1978. yeah, the king. You can see the picture here, right? This is a gift of King Faisal from Saudi Arabia. Saudi Arabia, okay. Yeah, I'm gonna take you over there. Okay, show you after. Okay. Yeah, this is the biggest mosque. And as you can see in the picture here, different mosque in different kind of part of cities of the country. You know. For example, this one is in Abesha, one of the most important country cities in Yemen. Okay, what's this? This one is the This- mosque, traditional Danish mosque. You know, But from which occasion they use it? I think for festivals, especially Festival? festivals, and when people have some traditional festivals. So. Okay, but there's any tribe? Exactly. Use it? The I think tribe, this yeah. is the southern part of the country, specific for them. You know, they use it. And Yeah, because in the car you told me you have here 200 yeah, different. more than that, language. different cultures and different languages. So this is very specific for one. Yeah, but which language do you speaking exactly? French? French is the most popular here, or Arabic? Administration and school people use French, right? Of French. course. And sometimes Arabic, but I think French is number one and Arabic number two. But Number 3? number three is we call it Gambai. Gambai. Is, Gambai. It's almost everywhere, you know, like a third language. This woman is Kelu Bitaligel, okay? And what you have to know is that she was just found out by a French photographer. I think she was just walking around the street. I think it is in 1960s, something like that. And he found out that she has a good, very amazing dress style. Her style is very amazing, and that's why he took the photo and showed to the administration and said how she's very amazing. And now they adopted like she's the symbol, you know, like the visa of our country. So in all national papers and very important papers, you'll find this symbol here. She's from Kilobita. Wow. Yeah. So she's like the symbol of Chad, huh? So I think Chad is one of the countries that promote feminism, eh? That's why I think even in your visa you'll find this symbol. Oh, I have to check later. Yeah, try to check it out. Stary Peugeot jechał. Wielki meczet przed nami. Przyjechaliśmy teraz na obiadek tutaj. Okay. Okay, please explain what is this? So what you see here is this is rice and this is lamb. Right? Lamb, okay, but the soup. Soup is important because this is moringa soup. I think this is a kind of soup, traditional soup that people like it too much, and this is a kind of tree, you know, a very Yeah, important tree. I try already and it's really good. How do you like it? It's good, right? Yeah, it's good. It's really good. I like it. With and here the way that they make it, you know, the moringa sauce with the nuts, you know. Yeah, it's very sweet, as you can try. Right? Okay, bon appetit. Thank you. You have to. What? Shawarma, nie? Yeah. Shawarma, okej. No, ja już w hotelu. Tu jest mój hotel. No, powiem wam, że jestem zaskoczony.
No jest, że basenik ładny, korty tenisowe, boisko do siatkówki, tutaj plaża zrobiona, tam jeszcze mały basen dla dzieci, restauracja. O, tam jeszcze kolejne jest, zobaczyć dalej. No całkiem niezłe. Nie spodziewałem się takiego hotelu w Czadzie. To patrzcie, worek wisi na drzewie. Nieźle. Ale ja idę sobie, patrzę, o fajny żółw. Jak się zaczął ruszać? Że ma ze 100 lat, na bank. Rusz się, bo mi nie uwierzą, że żyjesz. Serio. Nie, ostatnio takiego dużego żółwia to widziałem chyba na Zanzibarze, serio. Siemanko, zaczynamy kolejny dzień. My friend, I need to have some like you. I need this. You want my bill? Dobra, dołączył do nas nasz pan kucharz, który nam będzie gotował. Today we're sleeping in the tent? Yeah, In desert? Hello guys. Okej, zaczynamy. Przyjechaliśmy na targ kupić jeszcze pieczywo i jakieś tam rzeczy, no bo wiadomo, dzisiaj to już wszystko gotujemy sami na trasie. To jest taka przygoda, którą właśnie ja chciałem. Wyjście totalnie ze strefy komfortu, namiot, samogotowanie i tak dalej. Fajnie, bardzo fajnie. Mój przewodnik w ogóle jest przekozak. Już go bardzo lubię. Wszyscy tutaj, wiecie, jakieś poubierani, te turbany i tak dalej. A koszula hawajska, okular, filozofka. Jakby w Miami był. Ale w ogóle on jest strasznie mądrym człowiekiem. On mi powiedział, że on mówi w 6 językach. Mówi po francusku, chińsku, angielsku, arabsku, w tych jeszcze ich języku i jeszcze w jednym. Niesamowite, młody chłopak. Mówi, że języki mu po prostu tak wchodzą, że ma do tego po prostu głowę. Okay, where we are now? Okay, we are in a hotel in a place called Dugia. So you know this hotel is one of the very first. So people come. Yeah. Nice water. And you have to know there are a lot of monkeys here. You know, Oh yeah. so be careful. They're gonna just pick up your phone and just run with it. A lot of monkey. So what you see over there? This is the border. Czyli tutaj po drugiej stronie rzeki już jest Kamerun. Jesteśmy na samej granicy. What about these people? When they crossing the river? I think they go just in Cameroon sometimes things are a little bit cheap, you know, to buy some goods and after Okay. they came back, you know, they sell in China. And there is no problem? No, there's Oh. no problem. There's no problem. No visa. No visa, yeah. No visa, no passport, no Okay, problem. No passport, yeah. So you can just go. Simple. But if the police just find some people from the Chad in the Cameroon side, Actually, they don't do. do you see problem? this one? I think there are soldiers over there. You have to pay something like 500 to cross. Ah, okay. You pay and no problem. Yeah. Okay, exactly. Okay. If you pay something, they can let you. I druga strona Kamerunu. Dobra, dostałem teraz info, że jedziemy aż do miejscowości Mongo. Czyli mamy tam bardzo daleką drogę. Przemierzymy praktycznie połowę Czadu. Także fajnie. Cały czas jak jedziemy to jest praktycznie pustynia. Nic dookoła. Raz na czas jakieś tylko domki. Jakichś plemion czy nomadów. Tak to cały czas pustka. Co ciekawe, wczoraj jak jeździliśmy po N'Djamenie, czyli po stolicy, w wielu miejscach ulica tak praktycznie w 3/4 była zasypana piaskiem. I tutaj dociera piasek właśnie z Sahary jeszcze. Zasypuje tę ulicę. Ludzie muszą je co chwilę czyścić z tego. No jest tu dość spory problem z tym podobno. Ruszamy dalej w podróż. Możecie zobaczyć na górze spakowane rzeczy, które tam potrzebujemy. Cały bagażnik jeszcze zawalony. I tak będziemy przemierzać połowę kraju.
godziny trasy. Nic dookoła praktycznie, raz na czas jakaś wioska, oczywiście zaśmiecona cała śmieciami. Teraz mieliśmy taką, że wyglądała jak po prostu jakby była położona na wysypisku śmieci. I nagle stojące skały. Tutaj jedziemy właśnie do Elephant Rock. No i dojechaliśmy. Jesteśmy na Elephant Rock. I popatrzcie. Faktycznie wygląda jak elefant. Świetne miejsce. W ogóle my znajdujemy się w miejscu. To wszystko to była kiedyś wyspa. To wszystko tutaj było zalane jeziorem. Chat Lake dokładnie. Stąd ileś tam czasu jeszcze jest to jezioro, ale kiedyś ono było przeogromne. No i po prostu wysycha. No i teraz jest jak jest, chociaż tu i tak jest trochę zielono. Są jakieś palmy, są jakieś drzewa, bo przez większość czasu jak jechaliśmy to praktycznie nic nie było. Tutaj widać jednak, że gdzieś jest ta woda gruntowa i jednak trochę te rośliny mogą żyć. Lekka spinaczka do góry. W ogóle kiedyś to jezioro Chad było nazywane takim małym morzem. No ale teraz wiadomo, już jest dużo mniejsze. Tutaj też w jednej tej formacji skalnej jest jaskinia, która jest nazwana Ziewnięciem Lwa. Ciekawe, czy tam pójdziemy. Nie no, ale to serio wygląda jak sobie. Super. No i stąd najlepiej widać dokładnie tego słonia. What can you tell me about this place? You have any interesting stories? Oh, I think there's nothing really interesting about it, but a lot of people come to visit this mountain because, you know, it looks natural like an elephant. Imagine, it's crazy. Yeah. It's just a natural, we found like that, and I think they give the name of this place is Hajar Lamis. Hajar Lamis in Arabic, Chad in Arabic is Hajar is like, you know, a stone, so it's because of this mountain. And before this was island because there was everywhere water here because this was Water lake, everywhere, yeah? Water everywhere, yes. And we are exactly now on the island. Exactly. It's like a kind of island, of course. Yeah. And see the landscape, it's just crazy, you know. It's only the mountain, the highest here. All the others just the villages. I think there is a market by this side. If you want, we can have Yeah. a look after that. Okay, good idea. Okay, so Widziałem w swoim życiu wiele ciekawych formacji skalnych, które gdzieś się tam przypominały. No ale to niesamowita natura. Dobra, teraz ruszamy. Przejść się tutaj dookoła, zobaczyć co jest i zobaczyć tą jaskinię. I jeszcze jest tu jedna fajna miejscowa. Dzieciaki już nas znalazły, przyszły i teraz cała gromadka z nami idzie. Ja nie mówię, że to wygląda jak ryk lwa. Dla mnie to bardziej wygląda jak sit z epoki lodowcowej. Oczy na boki. No i dzieciaki zwiedzają z nami. I go a little up. you wanna climb a little? Little, little. Pójdę trochę się powspinać tutaj. Lepszy widok może jakiś będzie. A ogólnie miejsce bardzo ciekawe. No i jestem na górze. Idę zobaczyć tutaj do środka, do jaskini. Tak, tak. Ja tam chyba nie chcę, bo tam jest strasznie dużo nietoperzy. No dobra, namówili mnie.
بالعكس Aha. Nie wiem, co on tam widzi. عندنا كل أسير بنمشي ونبدأ نلعب نصيد. O! Spadnie i nie będzie żartu później. Obiadek będziemy dzisiaj jeść z widokiem na słonia. Tam już chłopaki w cieniu przygotowują. Zjemy i później do końca dnia praktycznie już będziemy jechać. Zaraz zobaczymy, co nam przygotowują ciekawego. No i na obiadek buła, bagietka, oczywiście, bo to Francuzi tu byli. Mango i relaksik. Dzieciaki dostały też po kawałku bagietki, żeby sobie zjadły. A są tutaj z lokalnego plemienia, które tutaj żyje. No jeden chłopak od nas się pomodlił właśnie przed chwilą i zaraz ruszamy w dalszą drogę. Powiem wam, że naprawdę świetną ekipę trafiłem. Tak fajne chłopaki, tak naprawdę chcą, żebym się fajnie tutaj czuł i żeby było miłe, no i w ogóle jest wyluzowanie. Wiecie, no świetną ekipę trafiłem. No i w ogóle próbują mi odczarować to, co ludzie myślą cały czas o czadzie, że próbują mi powiedzieć, że naprawdę, że to, co jest w mediach, to jest mocno pompowane, chyba po to, żeby ludzie się bali tutaj przyjeżdżać. Bo tak naprawdę tu od wielu, wielu lat niby nic się nie dzieje, a mimo tego, jak ktoś sobie pomyśli czad, no to każdy wiecie. No nie jest to miejsce, które ludzie chcą odwiedzać, no. A jednak ja na miejscu czuję się bardzo dobrze. Jest fajnie. No też nie wiadomo, co by było, jak na przykład bym był sam. Chociaż nie wiem, czy można to w ogóle samemu przyjechać, bo ja potrzebowałem masę dokumentów mieć od tego biura, z którym jestem właśnie, żeby w ogóle wizę dostać. Trzeba się doładować. Patrzcie, jaka cała karawana idzie. Mały chłopaczek prowadzi. Szybki przystanek na jakiejś wsi. Śmieci wywalone wszędzie tutaj, tak jak normalnie, to jest taka normalna rzecz, widzę, jak tutaj jedziemy. Były miejsca, które na przykład były całe zawalone, normalnie jakby śmieciarki wysypywali. No, zobaczyć, co tu mają. No, tutaj wodę sprzedają. Tu taką workę, co piłem też w Nigerii. Bagietki oczywiście. Przed chałupą, tak. A wystarczyłoby posprzątać. Przyjechaliśmy właśnie na market. Taki lokalny, ale nie było kurczaków, także idziemy dalej. Tak wygląda większość miejsc tutaj. Śmietnik, no nie będę opowiadał, nie będę czarował, jak jest. Wszystko to, co widzicie, wszystkie plamki, to są śmieci. Naprawdę już widziałem kawał świata, ale tego zjawiska nigdy nie zrozumiem. Jak nawet pod swoim domem można sobie nie posprzątać, tylko po prostu zaakceptować to, co jest. Kupujemy arbuzka. To jest szok po prostu, tak? Tu jest wszędzie syf. Łuk na ulicę cały zaświecony.
Jedziemy zobaczyć jeszcze jakąś arabską wioskę plemienia, które tutaj żyje. No i zaraz wam pokażę, jak tutaj żyją. Możecie zobaczyć zrobione domy takie tylko z jakiejś strzechy, z patyków. A dzieciaki biegną. So you see, they take the water from over there, you know. They use some kind of pump to take the water from over there. Asa bakang kuro usmo shino? Antenna. This is the name of the village, Antenna. How many people living here? Wasa untuk kenaza hino de kam ke tumura. Ah. Oh, really? Wasa naza wen magani shifum da. Somebody just dead, you know, and everybody is over there because of the funeral, you know. That's why. Seems like there's nobody. Okay. These kids going to the school? They have any school here? Unta sa gatam she kolwa. So there is no school. Okay. Just the Quranic schools, you know, like reading the Holy Quran, Okay, but they learn how to read and write? Arabic or English or French. Any? Bahil taktubila local Arabiya bas ma taktubiya to français ma vise. Just Arabic, but not as I told you, you know, in Quranic schools you just learn how to write the surahs and stuff like that. Can you ask what they're doing like all day here? How they lose the life here? There is no job, there is nothing, you know, except just going, you know, with the animals, keeping the animals. Yeah. And after just reading the Quran and stuff like that. Oh. You have to know that they're just looking where there are grass, you know, where Yes. there's grass, keep the animals so that they can eat, you know, feeding the animals. They are nomad? Or no? Yeah, actually they are nomads, right? They're looking. Yeah. Exactly. Is possible, can we go look inside? Inside. Just little? You can ask? نقدر الناس داخل هنا. لا يشوفه هو يقدر يسوي داخل. ما عندنا مشكلة زين. Okay, let's go. Yes. Oh, there's a dog here. Oh. I think this. Okay, this is for animal, yeah? For animals. This is for animals, okay. هو يقدر يشوف البيت مكان نار مشمر نار. Kury są. ما يسوي شيء. Tutaj jest. أنا أتو. To ognisko sobie robiło. O, widać, że kurczaka robili. Tak wygląda Salam alaikum. lokalny dom. كيف حالكم؟ Salam alaikum. Nie ma dorosłych, same dzieciaki zostały. Jeden tam idzie pan właśnie teraz. As you can see, this is Okay. This is a bed. Okay, they sleeping there? Exactly. As you can see, you can get inside and try to Yeah. have a look a little bit. Okej, tutaj mają taką miejscówkę tam do It's spania. not easy because you're taller, right? Tak wygląda, okej. Okay. Shukran, thank you. Thank you so much. Ale mieszkają w domach po prostu. Doma to w sumie dużo powiedzieć. Zrobiony szałas ze słomy, jakiejś strzechy. Tak to wygląda. Yeah, I think 2000 maybe 200. Yeah, this is No, he's a kid. He doesn't know. yeah for sure. You see, as I told you, they don't teach them how to count. You know, Uh-huh. counting the animals. You know, when I was in one village in South Sudan, they didn't know nothing. No write, no read. Yeah. They don't know how old he is, the man. The kids, they don't know. They're not going to school, nothing. You know. It's crazy stuff. You know, the thing is that the government try to bring them teachers, you know, build a school, but people refuse to go. Yeah, but yeah, They prefer just very- feeding animals. yes, because they can survive actually. You know. Exactly. This is a very old model of living, and it's not easy to change it. Yes. In fact, they don't know really the importance of a school because they prefer just Yeah, but the school is really important. Really. Of course, it's important. But maybe if they think they don't have nothing here around. Yeah. And all life will be looks the same like the parents or grandparents. In cities, yeah. In cities, people know it's school, but not in this kind of village. Yeah. No i widzicie jakie mają życie. Nawet nie zależy im, żeby szkołę mieć, żeby się uczyć. No bo oni myślą i tak, że będą całe życie żyli tak rodzice, dziadkowie, że po prostu będą wypasali bydło. I tak w kółko. Bardzo smutne. Jeszcze przy drodze teraz się zatrzymaliśmy.
w jednej miejscówce, żeby pokazać wam, jak tutaj w ogóle żyją też ludzie, którzy nie żyją w typowej takiej wiosce, tylko po prostu sami. Dookoła nic nie ma, tylko miejsce, gdzie się bydło właśnie wypasa. Dopiero następna jest tam gdzieś za jakieś, nie wiem, z 300 metrów. Parę domków stoi. No i tak wygląda na podwyższeniu. Tam mają miejsce do spania, tam do gotowania. Tutaj kurczaki pewnie trzymają, w nocy zamknięte. I zbudowane tylko z patyków. Podpórki zrobione. Tutaj możecie zobaczyć miejsce na garki. No, my jedziemy do naszego kampu, gdzie się zatrzymujemy na noc. Trzeba rozkładać się, bo zaraz słońce zajdzie. Tutaj jeszcze powiedzieli, żeśmy kawałek dalej pojechali. Tu jest jeszcze jeden szałas. Nie wiem w ogóle jak to nazwać. No i tutaj już bydło jest. Będzie. Taradana. Ale chudy jest. Szałk. No i zaczynamy przygotowywać nasz kemping. Miejsce, gdzie będziemy spali. W sumie kemping to trochę dużo powiedziane. Dookoła kompletnie nic. Po prostu zjechaliśmy z drogi. Chłopaki znaleźli miejsce, które się nadaje. No i tutaj będziemy spać. No i tak wygląda mój namiot na dzisiejszą noc. Jeszcze przy tym pięknym zachodzie przelecę dronem, żeby zobaczyć cokolwiek, co tu jest dookoła. Restore my mind. I'm trying to hold my weight. I'm trying to go my time. Talking expensive pain. It's all a numbers game. I think we all the same. I think we all the same. I think we all During the the hours of the day, stay afloat, never drowning in the rain. Recognize the power in my name. Beauty in the flowers that remain. Getting lost in the novelty. Ale powiem wam, że jest tak gorąco. W ciągu dnia dzisiaj było ponad 43-45 powiedzieli, że taka była temperatura w miejscach, w których byliśmy. Teraz myślę, że dalej jest z 30. How many degrees can be now? Like 35 or more? At what time? Now. Right now? Let me say 30, I think more. 35. So Yeah, I think. 30, 35, yes. No, But at the evening, Cool. a little bit, you know. około 35 jest, no ale to jest taki lekki wiaterek, to jest, wiecie, dużo pomaga. Ale w nocy będzie pewnie dalej około 30 w namiocie. Kto spał w takiej temperaturze, to wie. Okej. Na początku zupka, bagietka, wiadomo, bagietka do wszystkiego się je. No, zaczynam. Już się ciemno zrobiło. O, nawet nie zobaczycie chłopaków. No i koniec tego odcinka. Gorąco jest po prostu jak w saunie. Ale wiedziałem, że tak będzie, no bo w takiej temperaturze, no to wiadomo, że będzie masakra. Ale myślę, że na tyle jestem zmęczony, że prześpię dobrze noc. Świetne pierwsze 2 dni. Zapraszam Was na kolejne. Zostaje tutaj tydzień czasu. Myślę, że zrobię stąd 3 takie naprawdę fajne odcinki. Dzięki wielkie, że jesteście. Trzymajcie się. Pozdrawiam. Jak Wam się podobało, pamiętajcie o tym, żeby zostawić komentarz, żeby zostawić lajka. A kto nie subskrybuje kanału, to polecam. Pozdrawiam.